bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi ndabaramukije ndabakunda ngene muri mukurikana ibiganiro byacu. Yesu abahezagire cyane kandi abaha umugisha mwinshi. Uyu munsi ngufitiye ijambo rigufi cyane rivuga ngo tuvugana hejuru y'ibikorwa bya Mpwemu Yera. Yesu agiye kuja mu ijuru yabwiye abigishwa biwe ngo simbasiga nk'ipfubyi ariko nzobohereza umufasha azabane namwe. Haleluya. Reka mbabwire ibikorwa bya Mpwemu Yera. Bavandimwe umva ndakubwira. Ntarakubwira bino bikorwa urakeneye kubaho mu buzima bwuzuye Mpwemu Yera. Haleluya. Yaravuze Yesu ngo mwebwe ko muzigo w'abana banyu ingabire nziza muri babi mbega jewe sinzocuriza guheza Mpwemu Yera aho musavye. Ndakwifurije ko igihe cyose mu buzima bwawe bwa mwisi yose bwira Yesu akuweze Mpwemu Yera. Mpwemu Yera ni umufasha wacu. Mpwemu Yera aradufasha mu bikorwa byinshi. Reka mvuge ngo ibikorwa nka bitanu gusa. Ibikorwa bya Mpwemu Yera. Igikorwa cya mbere cya Mpwemu Yera adufasha gusenga. Adufasha gusenga. Yarabivuze Pawulo abwira Abaroma aravuga ngo twebwe nduzi kuvuga ariko Mpwemu Yera yamadusabira. Ariko nakoresha rero cyamanyatse mu gitabo cya Zekariya igice cya 12 umurongo wa 10 haravuga ngo kandi nzosuka kunzu ya Dawidi no kuba Yerusalemu impwemu y'ubuntu niyo gusenga. Impwemu y'ubuntu niyo gusenga. Ndagusengeye ngo Yesu asuka impwemu y'ubuntu niyo gusenga ku buzima bwawe. Haleluya. Mukundwa ndagusengeye ngo Yesu agusuke impwemu y'ubuntu niyo gusenga. Mpwemu Yera adufasha mu gusenga kwacu. Mu byukuri haragiye tumenya gutondakanya amajambo ariko Mpwemu Yera arahari. Ni umufasha wacu adufasha mu gusenga. Amen. Igikorwa cya mbere cya Mpwemu Yera aradufasha aradusengera atwigisha adufasha gusenga. Haleluya. Igikorwa cya kabiri Mpwemu Yera atwigisha ijambo ry'Imana. Bene data muri Petero baravuga ngo iri jambo ngo ntidukwiriye kurisobanura ngo kuko twibyigombeye ngo kuko bavuga ibyava ku Mana barongowe na Mpwemu Yera. Ibi byanditswe ijambo ry'Umwami ryazanywe na Mpwemu Yera. Bakundwa rero ijambo Mpwemu Yera niba twigisha ibyanditswe urakeneye igihe cyose ekanda kubwira kantu kamwe keza na ishuri ugiye gusoma Bibiliya senga vuge ngo Mpwemu Yera sobanurira. Mpwemu Yera pishuri ico ngiye gusoma. Mpwemu Yera ngwinunganirize. Haleluya. Niwe mufasha twahawe atwigisha ijambo ry'Imana. Tusome mu gitabo cya Butumwa Bwiza bwa Yohana igice cya 14 umurongo wa 26 haravuga ngo ati umwitsi we Mpwemu Yera uwo data azorungika mu izina ryanje niwe azobigisha vyose kandi azobibutsa ibyo nababariye byose. Azobigisha. Umwigisha mukuru w'ijambo ry'Umwami ni Mpwemu Yera. Haleluya. Ikindi azobibutsa ibyo nabababwiye byose. Mpwemu Yera adatwibutsa icyo data yatubwiye. Mpwemu Yera adatwibutsa icyo data yatubwiye. Amen. Yesu abahezagira bakundwa. Ndabasengeye ngo mwuzure ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Niho tuzomenya gusobanukirwa neza ibyanditswe byera. Mbere yuko usoma ndagusabe mbere yuko usoma Bibiliya uzubwira Mpwemu Yera ngwino nyigishe. Mpwemu Yera ngwino sobanurire. Mpwemu Yera ni wowe ngene nta wundi mwigisha mfise atari wowe. Haleluya. Mpwemu Yera n'umwigisha mwiza. Mpwemu Yera n'umwigisha mwiza cyane w'ijambo ry'Imana. Haleluya. Ndagusengeye ngo Umwami akuzuze ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Nuja kuririmba uri umuririmbyi wahurikirana saba Mpwemu Yera bare nawe. Saba Mpwemu Yera. Numba umuvuzi ubutumwa bwiza saba Mpwemu Yera. Mpwemu Yera gushoboze. Mpwemu Yera kujimbere. Mpwemu Yera. Haleluya. Oh haleluya. Numwigisha mwiza w'ijambo ry'Imana. Niwe mwigisha wacu. Niwe mwigisha wacu. Azotumenyesha n'ivyo yatubwiye byose. Nido tuzibagirwa azobitubwira. Icya gatatu. Igikorwa cya gatatu cya Mpwemu Yera. Mpwemu Yera adufasha kuba abera. Aradufasha bene data kugira ngo tugororokere Umwami. Mu gitabo cy'Abagalatiya 5:16 aravuga ngo ndavuga nti mugendeshwe na Mpwemu niho mutazokora ibyo kameremere kanyu kifuza. Mpwemu Yera dushoboza kubabera. Mpwemu Yera dufasha cyane. Iyo uze Mpwemu Yera hari ibyo atakwemerera gukora. Bene data reka ndakubwire tukigere wirengagiza iryo byo mu mutima rikubuza gukora icyo cyaha. Hari igihe gukora icyaha Mpwemu Yera akakubwira ngo hagarika ukanga ukagikora. Mpwemu Yera aradushoboza kugira ngo tubeho dukiranukiye Umwami.
urifuza kubukiranuka umwami, saba Mpwemu Yera abane nawe. Pawulo abwira Abagalatiya rino jambo, arababwira ngo ndavuga nti mugendeshwe na Mpwemu, mugendeshwe na Mpwemu niho mutazoshitsa ibyo kameremere kanyu kifuza. Hari ibyo kameremere kawe kifuza, ikintu kizotuma udashitsa ibyo kameremere kawe kifuza ni Mpwemu Yera. Mpwemu Yera azovuga ngo reka kameremere kacu karifuza ibibi gusa, ariko Mpwemu aradufasha. Ndagusenge ngo Mpwemu Yera kuzure kugira ngo utsinde kameremere mu buzima bwawe. Igikorwa cya kane Mpwemu Yera dukorera, Mpwemu Yera adufasha mu kuramya Imana. Niwe adufasha mu guhimbaza umwami, mu kwadora umwami wacu, aradufasha mu kuramya Imana. Yohana igice cya 2:24 aravuga ngo Imana ni Mpwemu, kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu Mpwemu no mu kuri. Haleluya. Mpwemu Yera adufasha mu kuramya umwami. Imana ni Mpwemu, abayisenga abayiririmbira nabo bagomba kwiririmbira bari mu Mpwemu no mu kuri. Amen. Bavandimwe, ndagusengeye ngo Imana ikuzuze Mpwemu Yera, umwami Yesu akuzuze Mpwemu Yera, kandi ni isezerano ryacu. Petero yaravuze ngo umunsi wa Pentekoste abayuda bamaze batangajwe n'ibiko biraba, baravuga aba bantu ko dusanzwe tubazi ko baravuga imvugo ziwacu gute. Umunsi wa Pentekoste usohoye ngo buzura Mpwemu Yera, ngo batangira kuvuga izindi ndimi, ngo kuko Mpwemu Yera yabahaye kuzivuga. Petero avuga ijambo ryiza, igice cya 2:39 aravuga ngo iri ni isezerano ryacu. Mpwemu Yera n'abana bacu ndetse n'abari kure bazohamagazwa n'umwami. Twarahamagawe mukundwa, twarahamagawe jewe nawe. Imana ndagusengeye ngo nawe twuzuze Mpwemu Yera. Ibyo dukora byose mu guhimbaza umwami, duhimbaze twuzuye Mpwemu Yera. Mu gusenga kwacu dusengane Mpwemu Yera. Haleluya. Ubuzi bene data, umukristo yuzuye Mpwemu Yera, araryoshe, ameze neza, aroroha. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera aca bugufi. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera ashira abandi imbere. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera agira ingendo ze. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera arababarira. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera, haleluya, azasengera abandi, azayikorera imitwaro y'abandi. Umukristo wuzuye Mpwemu Yera, ndakwifurije ko umukristo yuzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Mpwemu Yera kuzure. Haleluya. Ibyo ukora ubikore wuzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Mpwemu Yera ni isezerano ryacu natwe. Haleluya. Cya gatanu, Mpwemu Yera yaduhinduye abana b'Imana. Mwumvirize igice Abaroma ngene Pawulo yavuze mu Baroma igice 8:15, kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana. Mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana, idutakisha ngo aba data. Haleluya. Mpwemu Yera niwe waduhinduye kuba abana b'Imana. Haleluya. Hariho umurongo hano mu gitabo cy'Abaroma haravuga ngo abisi ntibashobora kumenya bya Mpwemu kuko batamufise, ntibamufise. Haleluya. Ndakwifurije kuzura ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Ndakwifurije kuzura ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Impwemu Yera niyo tumenyesha ko turi abana b'Imana. Kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura. Twahawe impwemu yo kuduhindura abana b'Imana, idutakisha ngo aba data. Amen. Umurongo igice 8:14 aravuga ngo abarongorwa na Mpwemu Yera nibo bana b'Imana. Abarongorwa na Mpwemu Yera nibo bana b'Imana. Abana b'Imana baza barongorwa na Mpwemu Yera. Abana b'Imana ivyo bakora byose barongorwa nande? Na Mpwemu Yera. Icya gatandatu, Mpwemu Yera aduha kwizera. Haleluya. Mpwemu Yera aduha kwizera. Kwizera duhabwa niki? Duhabwa na Mpwemu Yera. Twizera ibyo tutabona. Kwizera bene data, twizera ibyo tutabona, ariko Mpwemu Yera akadushoboza, akaduha kwizera. Mpwemu Yera nizo duha kwizera. Pawulo yabwiye Abakorinto igice cya Abakorinto ba mbere 4:13, Abakorinto ba kabiri 4:13 aravuga ngo ariko ko dufise uwo mutima wizera uboneka mu vyanditswe ngo ndizera, nicyo gitumye mvuga. Natwe nyine turizera, nicyo gituma tuvuga. Ninde wadushoboza kwizera atari Mpwemu Yera? Mpwemu Yera niwe wadushoboza kwizera. Mpwemu Yera azakubwira ngo kiriya kizokunda, nawe utari kurabona inzira, Mpwemu Yera akakubwira ngo bizashoboka, hamwe no kwizera ibi bizokunda. Ndagusengeye ngo Yesu akuzuze Mpwemu Yera.
Mpwemu Yera yuzure mu buzima bwawe. Iyo ngabire Imana yaguhaye, ndagusenge ngo yuzure ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Bavandimwe, ubwo wuzure ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Turakeneye gukorera Imana twuzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Ukaba uri umuririmbyi, saba Imana kuzuza ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Uri umukozi w'Imana, uri umuvuzi w'ubutumwa bwiza bw'ubwami, saba Imana igushoboze kuvuga ubutumwa bwiza wuzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Mpwemu Yera kuzure, Mpwemu Yera mugendane, Mpwemu Yera umwumvire. Nakubwira ngo reka kamere yaduze, wumvire Mpwemu Yera. Mpwemu Yera kaze, Mpwemu Yera. Yesu abahezagire, abuzuza ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Turagukunda Yesu. Haleluya. Ndasengeye abavandimwe ariko barankurikirana ngo ubuzuze ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Igikorwa twaraho ibikorwa bwa Mpwemu Yera. N'umwigisha mwiza. Haleluya. Atwigisha guramya, atwigisha gusingiza umwami. Ndasengeye umwene data ngo mwuzuze ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Haleluya. Paulo yavuze ngo tugendeshwe na Mpwemu. Niho tutazokora ibyo kamere kifuza. Kamere kacu kifuza ibibi, ariko tugendeshwe na Mpwemu. Namusengeye ngo wagendeshwe na Mpwemu. Niyo atazokora ibyo kamere kifuza. Urakoze cyane. Turaguhaye kaze Mana. Mpwemu Yera aza twuzure, yuzure mu buzima bwacu. Yesu urakoze cyane, cyubara kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Ndakwifurije kuzura ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Yesu abahezagire.